Guy, if you see that goal wey he score, Jesus, that goal dey do me jiggy jiggy for body. I say why they dey call am goat? Omo, na Ronaldo na. Guy, to watch ball now sef dey sweet me. Na him dey make me come watch ball here. The guy good, abeg. Oh my God! It makes sense. I tell guy, guy. Something will kill a man. You talk about football now. Wait. 'Cause I need your attention, attention, attention. Girl, you enter, I can't get you off my mind. I need your attention, attention, attention. Girl, I no fit lie, I can't get you off my mind. I don't know about you, baby, but I be all about you, baby. Something wey go cool my head, cool my temper and my stress, yeah. Doctor Ken, Doctor Ken. My man, my man. Yes, o. Give me the usual, give me the usual. Ah, no, I get am plenty, plenty. Give me the condom. Hey. That was good. What's this? Give me joor. Give me more. More, more, more. You what? More, please. More. Ah. Give me more. More. Wow, wow. Don't worry, don't worry. I even have bag. Give me one pack. Give me one pack. Abeg. Wow. You what? I want to hear of this. Babe, this one don do now. Please give me the pack. That's serious. Help me! Help me! Help me! Help me! Help me! You see your life. If they carry me, they go where?